Kuku Raadio. Põlva, parim paik põlvest põlve. Milline on parasjagu elu parimas paigas ja mida head oodata? Ülevaate annab Põlva vallavalitsuse saatetund. Hakkame siis jällegi vallajuttusid ajama. Külakorda on meile tulnud volikogu esimees Indrek Käo siia ja teise mikrofoni kallal on veel üks Käo, Meelis Käo, just kui oleks suguvõsa kokkutulek, et me ikka kuskilt kaugelt otsast oleme sugulased ka vist. Olgu see siis raadiokuulajatele ära märgitud, vähemalt koos suguvõsa kokkutulekul, kuna iidsetel aegadel on saad käia. Ja tere minu poolt ka ja täitsa tõsi jutt on ikka, Meelis mäletab hästi need Metste küla vist oli äkki see koht, kus need kokkutulekud olid. See Käode suguharu täna, kusjuures käisin, külastasin Põlva meesteklubi kutsel ja tuli ka jutuks, et isade nimed on meil ka suhteliselt sarnased, et Aadu ja Ado ja et selline hästi iidne suguharu siin Põhja-Võrumaal on nagu olnud ja tegutsenud, et eks neid harusid on siis läinud kaugemale ka. Külastasid meesteklubi, et ega ma ei ole ise meesteklubis käinud kunagi, et ma olen naisteklubis kolmapäev käinud külas, aga meesteklubi ma ei teagi, kus nad tegutsevad, et mis sa sellest nägid ja kuulsid? Täitsa tore kogemus jälle, et mind kutsujaks oli Vilmar Rattus, kes on ka seal klubis, ma seda hierarhiat nüüd täpselt ei tea, et kuidas neil on, kas on presidendid, asepresidendid või kuidas jaotatud, aga oli paarkümmend härrasmeest, vanahärrad seal ikkagi kohal ja eks ma siis istusin seal tooli peale, vastasin küsimustele ja tutvustasin ennast ja rääkisime elust ja Põlva asjadest ja maailma asjadest ja küsimused olid sellised otsekohesed ja konkreetsed nagu ikka, selles vanuses ikka mehed juba küsivad, et täitsa huvitav kogemus ja eks nad kutsuvadki sinna selliseid inimesi Põlvast, nii et ma arvan, et Meelis võib-olla sulle lihtsalt ei ole kutse veel jõudnud, aga kindlasti on sinuga seal, ma arvan, neil täitsa huvitav just ka seda poolt, mida sina nagu siin teed, et selline, mina ütleks, et väga mõnusas positiivses õhkkonnas kulgenud vestlus oli täna. Mis nad su käest siis küsisid ka midagi sellist teravat ka äkki? Kõige teravam küsimus kohe alustuseks oli see, et mida ma arvan nagu Tõnis Sildaru nagu juhtumi kohta ja kuna mul selle koha pealt on enda arvamus nagu olemas, siis ma sain seda kohe nagu öelda ka, et minu arvates praegu Tõnis Sildaru kallal käibki selline tühistamiskampaania või nõiajaht ja otsitakse asju kuskilt väga kaugetest minemikkudest ja mis on nagu juba ammuga juba läbi ekseldatud ja kuidagi see on selline üldisem tendents, et kuidagi nagu tähti näritakse nagu liiga palju, et mis seal treeneri kursusid või treeneri litsentse või asju puudutas, et ma ise olen ka ju treener, on jalgpalliliidu litsents olemas täiesti ja olengi nõus, et kõik, kes noortega tegelevad, kõikidel treeneritel peaksid olema need litsentsid ja nad peaksid olema käima koolitustel, et lastega tegelemine ongi selline väga konkreetselt peab olema see nagu jälgitav, et siin igasugused inimesed ei satuks, aga Tõnis Sildaru puhul me näeme ikkagi, et tegemist on sellise kunstniku ja arhitektiga ikkagi, et Milano olümpial oli ju ka treeneripaberitega mehi oma jagu, aga ainsa medali ta ikkagi mees, kel paberit ei ole, aga ju siis temal midagi sellist ikkagi nagu on ja oma selle hoolealuse või sportlasega, olgu tal poeg või keegi, aga ta on ikka suutnud midagi sellist saavutada või sellise keemia suutnud nagu tekitada, et see toob ka nagu tulemuse, et ma ei usu, et nagu Henri seda kõike nüüd nagu väga vastu tahtmist nagu seal teeb, et nagu proovitakse muljet, et see oli võib-olla teema mida me arutasime ja ma arvan, et täna tõesti Kersti Kaljulaiu tegevus kui spordijuhina nagu on võib-olla sattunud kahtluse all, et võib-olla ta tõesti ajab seal mingisuguseid oma asju, et võib-olla oleks aeg, et EOK-d juhiks seal inimene, kes ka tegelikult nagu spordi esikohale paneb. Sa muidu seda Kelly Sildaru filmi, kui ta näidati, käisid ka vaatamas? Ma olen näinud, see on ka telekas näidanud ja ütleme, et igasuguseid filme saab ju teha ja igasuguseid lugusid saab esitada, aga kui sa ka näed, et lugu on esitatud ainult ühe poole nagu vaateprismast, siis alati jääb selline tunne, et kas see nagu kogu tõde või kogu objektiivsus, et ja mingisugused pildid ja fotod, et võib-olla sellele fotole eelnes veel mitu fotot või peale ka mingisugused fotod, aga igasugust asja annab esitada täpselt nii, nagu see esitaja tegelikult soovib. Ma ei ütle kindlasti, et seal võib-olla Tõnis Sildar ongi ise tunnistanud, et ta täna teeks paljud asjad teistmoodi, aga et seda nüüd nagu talle elu lõpuni kaela nagu ja ette määrima nagu jäädakse, et ma arvan, et see ka nagu õige ei ole, et siin viimase aja ju suur teema on ju Mallukas oma suure registriga,
kuhu kõik eksperverid on, lasteahistajad on sisse pandud ja no tuleb välja, et ikkagi kui kohus on ikka mingi aja nagu ära teinud ja siis ka sellised inimesed lõpuks ikkagi lubatakse tavaellu nagu tagasi, et ma ei taha siin nagu võrdlust tuua küll, aga minu arust nagu Tõnis Sildarut ikka täiesti nagu teenimatult nagu tühistatakse praegu. Ma ise just mõtlesin üks päev, kui ise oleks Tõnis Sildaru, ma vist võtaks kõik 4 asja Henri kaasa, koliks ära üldse kuskile välismaale elama ja esindaks võib-olla hoopis mõnda muud riiki kas või? No minu arust see nagu näitabki tegelikult tema nagu tegeliku spordimehe nagu hinge, et hoolimata sellest tegelikult, mis praegu toimub ta ümber, temas on ikka tugevust ja nagu ta ka öelnud, ega see tippsport ju sellisel, maailmas on 8 miljardit inimest, et sa oled selle 8 miljardi sees ikkagi oma alas tipptegija. Et ju siis sinust peab ikka midagi sellist nagu olema ja seal ikkagi väga palju sõltub ikkagi sellistest pisiasjadest, detailidest nagu tippspordis ja kui see mingisugune tasakaal paigast ära läheb, emotsionaalne pool sportlasel paigast ära on, siis on selge, et ka tulemust ei tule. Kes need üldse on, kes selliseid niite tõmbavad? Mõtlen, äsja oli olümpia, saime oma ainukese medali, algul oli suur hurraa, läks nädal mööda, siis hakkasid jälle, et mingisugune vägivaldne pilt tahtis lapse käest seal seda ilmselt tahvelarvutit ära võtta, mida siis vägivald see siis selline on? No mina olen samamoodi lapse käest teinekord mõne asja ära võtnud, mis ma arvan, et tal on ohtlik või mitte eakohane, aga see ei tähenda seda, et ma nagu vägivaldne selles või talle nagu halba sooviksin, aga kui seda esitatakse praegu, et meil üldse võib-olla ühiskonnas on vaja nagu ümber mõtestada seda, et ka lastel on omad õigused, aga neil on ka omad kohustused. Eelkõige ikkagi kuulata, mina ütleks lapsevanema sõna, kui sa oled ikkagi laps. Et lapsevanemal ikkagi on seda elukogemust ja ka võib-olla asjade ettenägemise võimet. Et hea on muidugi selline lõputu vabakasvatus, aga mõnes mõttes me mingil määral ka neid tagajärgi vilju ju näeme, kuhu kohta see läheb, et noored ei taju tegelikult seda vastutust. Ja kui siis neid proovitakse korrale kutsuda, siis nagu on ju ka siin Eestis ikkagi erinevaid juhtumeid, et lõpevad suhteliselt kurvalt. Minu meelest olid juba need pealkirjad nüüd siin nädala alguses tobedad, et Tõnis Sildaru ilmselt leidis mingi seaduses augu, et kust ikka saaks aasta treeneriks pressida, et kas ta nii väga tahabki selleks saada? Ma arvan, et kui Tõnis Sildaru oleks tahtnud selle litsentsi ära teha, ta oleks ammu selle teinud. Seal ma nagu näen jälle natuke sellist, nüüd lähme siis EKRE ja Helmede juurde tagasi, sellist süvariigi kiusu. Eks selline ametnik, ma ei ütle, et see nagu on omavoli, aga see on nagu selline ametnike suva. Et jah, ma panen selle eksami sellisele ajale, mis mulle sobib, mitte ma ei nagu konsulteeri selle tegeliku nagu eksamendiga, et kas sa üldse selle alal oled Eestis või. Teinekord ka dopingukütid on midagi sarnast umbes niimoodi, et ma ajan sind taga, ma ei saanud sind kätte, järelikult oled dopingut pannud. Aga kõigil on oma elu, et ma saan aru, et on mingisugused protseduurid, mis on vaja täita, aga need on võimalik kokku leppida, ma ei tea, kas või lõpuks aasta ette, et võetakse spetsiaalselt Tõnis Sildaru päev ja ta saab sel päeval käia ja oma asjad nagu ära õiendada, et ma arvan, et seal ei ole nagu jälle mõistlik nagu Tõnis Sildaru peale nagu näpuga näidata, et pigem võiks nagu EOK peeglisse vaadata. Ja pealegi just eile või üleeile tuli järjekordne võistlustel poodiumi koht, nii et see oli nagu minust nagu täitsa nagu kirsttordi peale kinnitus, et sõbrad, ma olen sportlane, ma teen tulemust ja vahepeal ei ole paber, mitte midagi ei ole nagu muutunud, hoolimata sellest, et nagu rünnatakse kogu aeg, et sellega Henri Sildaru kinnitas ja tõestas oma taset ja minust nagu Tõnis Sildaru treenerina, minu jaoks on ta treener, et ei ole, ma ei hakka isegi nagu ütlema, et juhenda, proovitakse sellist nagu linnukeelt rääkida, et tegelikkuses mees näitab, et ta oskab juhendada, treenida, olgugi, et oma poeg, vahet ei ole, kes see on tema jaoks, on ta sportlase suhe, sportlase treeneri suhe ja see töötab ja ta on ikkagi maailma tipus. Ma isegi mõtlen, et võib-olla oma lapsi on isegi võib-olla pisut keerulisem treenida, kuigi meil on varasemast ka häid näiteid Šmigunnid. Tõsi, ja miks keegi ei uuri, kuidas nagu Šmigunni võib-olla treeniti, et ega võib-olla Anatoli ka mõne krõbedama sõna ja võib-olla teinekord Kristiina ei olnud nagu kõige õnnelikum seal, eks ta on ka oma nendes lugudes natuke rääkinud, et selles tippspordis kõik ei tule nii-öelda nagu lillede ja liblikatega, et on seal ka selline raskem pool ja higi ja veremaitse ikkagi suus, sest konkurents on ju karmik. On õues juba niisugused suurepärased ilmad, lumi on kõik ära sulanud ja nagu laulusalm ütleb, talvekülm on mööda läinud, et kuidas siis Põlva noored ja ka vanemad jalgpallurid elavad ja kevadet tervitavad, sest täna, kui me juttu räägime, hakkab ju kevad ka pihta. Jah, lõpetame talve ja kevad saabus kuidagi äkitsi tegelikult juba keset talve.
et oli külm ja oli lumi ja korraga oli soe ja oli korraga see suur lumi, et me siin oma klubiski arutasime, et no see ei sula enne jaanipäeva siin ära, et no tundus ikkagi, et selle aasta lumi oli päris korralik ja kui aastavahetusega ju külmaks läks, siis ta ka külmaks jäi, et natuke ebaharilik talvi oli, et tavaliselt ikka on külmetab, sulatab seal ja vahepeal midagi, aga kuidagi ta soojaks läks ja soojaks jäi ja meie oleme kõik oma võistkondadega väljas, trennid on väljas ja valmistume hooajaks, hooaja esimene mäng algab juba 5. aprillil, on meil meeskond, kes alustab esimesena küll välismängud, 2 esimest mängu, neil on vist Paides ja Võrus. Siis on tüdrukute U17, nendel on esimene kodumäng, ehk siis 11. aprill kell 3, kellel on aega ja tahtmist. Lootuspark on avatud, piletit me ei küsi, tulge vaadake, kuidas siis Põlva tüdrukud jalgpalli mängivad. Vastas on tugev võistkond, Saare Piigad, Saare ja Kohila ühendvõistkond, et seal on kindlasti seda kvaliteeti kõvasti ja naiskond alustab 19. aprillil, et riburada mööda aprill see jalgpalli hooaja algus on, et sellel aastal on meil klubist 2 täiskasvanute võistkonda ja 9 noortevõistkonda, et jälle päris korralik hooaeg. Kas seal täiskasvanute võistkonnas on kõik põlvamehed või on tal mõni leegionär ka? No selline leegionär meil on jah, Mihhail Krotne on ta nimi, tema on seal Ukrainast tulnud, ma ei tea, kuidas seda nagu siis lahterdada, et sealt need mehi on siia Eestisse sattunud, aga jalgpalli ta mängida oskab, et meil muidugi jah, on sellised mängumehed, kes nagu palka selle eest ei saa, et meil on nad ikka sellised vabast tahtest ja oma hobiks ja lõbuks mängivad. Mis ta Mihhail siis muidu teeb, käib tööl ikka kuskil või? Jään sulle täpselt vastuse võlgu, mis tööd ta nagu teeb, aga tööd ta kuskil jah, mingisugusel töökohtal on, et jalgpall tal kindlasti see põhitöö ei ole, jah. No aga mitu korda näiteks mehed teil nädalas treenivad? Meestel on 3 trenni nädalas ja nüüd tuleb veel mäng ka juurde, et ütleks selline täiesti korralik koormus ja kuna meestel järelkasvuvõistkond on selline U19, ehk siis sellised koolipoisid, gümnaasiumiaste, et nemad teevad samamoodi 3-4 trenni nädalas, et Põlvas ütleme jalgpalli kvaliteedi mõttes on ka need trennid läinud ikkagi juba järjest nagu sellise jalgpalliklubi moodi, et ei ole enam selline huviring, et saame kokku ja lööme pallile pihta. Mina mäletan neid aegu, kui ma ei teadnud Paide jalgpallist mitte midagi, nüüd Paide siin tahab jätkuvalt juba mitmes aasta siin Eestis häid tulemusi saada, kas Paide on ju sisuliselt sama suur linn nagu Põlva, võiks öelda, et kas kunagi annaks Põlvas ka midagi sellist aretada? Ma ei taha öelda, et see Paide fenomen on, aga Paidet ma mäletan ka päris algusest, kui meie alustasime seal 94. aastal ja kuidagi sattus, et me olime Paidega samas ja ta ka siis oli linnameeskond, jah. Paide linnameeskond, Viktor Mets oli seal see eestvedaja, et sel omal ajal selles Paide rajoonis ikkagi nõukogude ajal oli see jalgpall täitsa nagu olemas ja see jalgpallikultuur Paides ja Paide maakonnas on, või Järvamaal on ikka päris palju aastaid nagu vana, et Põlvas oli samal ajal oli ju käsipall ja ka nõukogude ajal juba Põlva rajoon oli kui käsipalli kants. Ja see on ka täna nagu näha, et ka Serviti tegelikult väga paljuski selle pealt ikkagi nagu tegutseb. Aga kuna Põlva Paidele järgi jõuab, siis jõuab, kui meile ka mõni miljonär omanikuks tuleb, et kes paneb enda raha sinna kõvasti sisse. Ja muidugi nad on teinud tubli tööd, nad on oma maakonna katnud ikkagi oma väikeste satelliitvõrkudega ja nad on võtnud sellise hästi suurelt ette, et Paides on kutsehariduskeskus ja kunagi ka Põlvas me proovisime teha jalgpalliklassi, jalgpalliakadeemiat, küll olime oma ajast ees natukene, Paide nüüd selle üle-eelmine aasta avas seal selle suuna, ehk siis nad, mitte et nad ei meelita, aga nad annavad nagu võimaluse noortel nagu oma elukutset valida koos, ütleme siis mingisuguste ametioskuste õppimisega. Et mängid jalgpalli edasi, aga samas õpid ka, ma ei tea, näiteks kokaks või kopajuhiks või mida iganes. Et see on seal kenasti olemas, mis on Põlva probleem, ma ei ole seda nagu kunagi ka varjanud. Meie koolide jaoks üks suuremaid probleeme on see, et meil puudub õpilaskodu. Põlvasse tahetaks väga tulla, täna küll oli uudis, et Põlva kooli direktor, gümnaasiumi direktor lahkub, sai endale parema ametikoha, et eks kes uus direktor, mis suuna ta nagu võtab, aga Põlva kooli gümnaasiumi maine on väga hea, siin ikka ka täna õpib ju lapsi väljaspoolt Põlvat ja Põlva maakonda isegi. Aga probleem on jah see, et
kus kohas siis need kaugemad tulijad peaks nagu ööbimata. Et see Raul siis lahkub ametist? Raul Kadaste, kui ma õigesti uudisest aru sain, siis on selline organisatsioon nagu Teerajaja, 125 kandidaati oli selle juhi koha peale, nii et Raul Kadaste siis osutus konkursi võitjaks. Las te pidite ühele koolile uut juhti otsima, see leiti ka jälle otsast pihta. Ega vallavalitsuses ma arvan, et töö ei lõppe kunagi, et eks ma usun, et ei ole ka maailmas nagu tublid inimesed otsa saanud, et eks kindlasti tuleb järgmine juht ja võib-olla on sama hea ja võib-olla parem. Ühte jalgpalli asja ma tahaks su käest veel küsida, et kevad on natuke häälegi mulle ära võtnud, et mul oli üllatus kuulda üks päev, sai siin kohaliku spordikooli direktoriga natuke jalgpallijuttu räägitud ja siis arutasime ka neid meeskondade teemasid, ütles mul üks fakti, et Kuressaare võistkonna mehed elavad kõik peaaegu 100% Tallinnas ja kui kodumäng on, sõidetakse Kuressaarde mängima, et huvitav nähtus. See fakt vastab, ma ei tea, kas 100% tõenäoliselt, võib-olla mõni on ka seal Kuressaares, aga ikkagi lõviosa tuumikut elab ja treenib Tallinnas ja sõidab oma kodumängudeks Kuressaarde. Aga ma võin öelda, et Paidega oli mõni aasta tagasi täpselt sama lugu. Et Paide esindusmeeskond ei elanud, ei treeninud Paides, vaid olid Tallinnas ja treenisid Tallinnas ja käisid kodumänge mängimas. Et täna Eestis võib öelda, et ainsad, kes reaalselt ikkagi ka oma kodulinnades nagu treenivad ja mängivad, kui kõrgliigat võtta, Tallinna võistkonnad loogiline, aga on Narva Trans ja Tartu Tammeka ja nüüd ka Pärnu Vaprus muidugi. Ja nüüd ka Paide nagu tuli uuesti ja hakkas nagu tõi oma legionäärid Tallinnast. Ma ei tea, kas nad kõik on toonud, aga mängivad, aga Kuressaare on selline klubi, mis on nagu jäänud ja varem oli see üsna nagu levinud, et kõik Flora FC Flora nagu süsteemi klubid kuidagi nagu olid seotud mingi kohaga, samasugune võistkond oli näiteks Emmaste ja FC Valga ja kelle nagu selle kohaga tegelikult muud pistmist ei olnud, kui nad aegad käisid seal mängimas. Aga see ei ole ka maailmas nagu midagi väga erist, et näiteks Põlva maakonnal on väga pikaajaline sõprussuhe Ukraina Kulikovka rajooniga ja Kulikovka on teatavasti Tšernihivi oblasti üks rajoonidest ja Tšernihivi esindusklubi, jalgpalliklubi Desna, et ka nemad elasid Kiievis, treenisid Kiievis ja käisid kodumänge mängimas siis ainult Tšernihivis, et noortesüsteemid kõik olid koha peal, aga ja neid näiteid on Euroopas tegelikult ka mujalt, et ja kui me nagu, miks me jalgpallist räägime nagu Eestis ka võrkpallis, Võru Parrusega väga suur osa elab neist ju Tartus, nii et võib-olla Põlva Serviti käsipallina on nagu natuke võib-olla see haruldasem nagu neid, kuigi ka siin vist kõik mehed Põlvas ei ela, aga nüüd mõned endised Arkvoodi mehed käivad jälle Tartu eest mängimas, nii külakorda vooritakse. Lõpuks Eesti on territoorium mõistes nii väike, et need sõiduvahemaad ei ole nii pikad. Teine asi on see, et kui sa tahad ikka hästi mängida, sa pead ikka tegema ka koos trenni. Lõppkokkuvõttes Põlvast ilmselt Tartu on isegi lihtsam saada, kui näiteks Lasnamäelt Mustamäele või Õismäele Tallinnas. Seda on ammu räägitud ka mina omal ajal tuttavatega, kes seal olid, et täpselt kui see Viimsist hakkasid tulema, tahtsid Nõmmele saada, et siis sul kulus rohkem aega, kui siit Põlvast Tartusse minna. Mina sõitsin Põlvast Tartusse tööle, selline suvine aeg või talvine aeg, 40 minutit umbes siia ette Tähe tänavale ja tema ütles, et tema 40 minutiga Viimsist nagu Nõmmele ei jõua, et kõik asjad nagu jäävad nagu vahele. Ma saan aru, et Lootuse naised mängivad ikka siin tippliigat Eestis, jah? No tippliiga on meistriliigas me see aasta ei ole, me oleme esiliigas, aga me soovame meistriliigasse tagasi jõuda, et eelmine aasta oli niimoodi huvitav situatsioon, et meistriliigas oli 8 naiskonda, esiliigas 6. Ja me olime ainus, kes oli väljaspool Tallinnat, siis me saime kõvasti sõita, käisime 12 korda vist sõitsime Tallinna vahet. Ja kuidagi tekkis niimoodi, et siin talvel oli suurem pereheitmine, klubid kadusid pildi pealt võistkonnad ja naiste meistriliigasse jäi järgi 6 võistkonda. Esiliigas omakorda see aasta on 8 võistkonda, aga nüüd on selline, et esiliigast 3 esimest saavad võimaluse meistriliigasse tõusta. Alati on ka niimoodi, et igaüks nagu võib-olla ei tahagi sinna meistriliigasse minna, et eks see sama koosseisu küsimused ja tasemevahe ja ka need kaugused, et ega see on neid nagu erinevaid muutujaid on nagu päris palju. Et kuna meil on jälle amatöörvõistkond, naiskond ja suuresti on ikkagi meil ka väga paljuski koolitüdrukud, kes meil seal võistkonnas mängivad, et eks me peame seal leidma siis seda nagu tasakaalu, et me hakkama saame selle tasemega, mis seal meistriliigas on. Me oleme mänginud aastaid seal 13 hooaega, Lootuse naiskond oli meistriliigas, aga see tähendab ka seda, et meil peab oma noortetöö paigas olema, et meil peab alati enda järelkasvu olemas, aga
praegu ütleme naiste ja tüdrukute jalgpallis me oleme ainus siin lõunapoolne koht, mis jäänud, et noh, isegi Tartu Tammeka, suur klubi ju tegelikult Tartu linn, ka nemad eelmine aasta meistriliigast nagu loobusid ja mängivad esiliigast. Ja ka mehed, mis liigat nemad mängivad, kellega seal võistlema peab, et kus linnadest vastased on? Ega meestel midagi palju targemat ei ole, mehed mängivad teine liiga ja B ja seal on nagu teise liiga B-s on 2 tsooni, kummaski tsoonis 14 meeskonda, et kokku teine liiga B on 28 meeskonda üle Eesti ja meie meeskond mängib siis ida-lõuna tsoonis, et meil on 13 kodumängu, 13 võõrsil mängu ja nendest võõrsil sõitudest, kui ma nüüd ei eksi, äkki 5-6 tükki ka Tallinnasse. Ma toon kas idatsoon või? Idatsoon jah, et ainus idavõistkond, kes seal päriselt ka idast on, vist on Kohtla-Järve. Üle idatsooni võistkonnad on siis seal, ma tean, et Raasiku ja Kose ja Tallinna Flora U18 on neil sellel aastal nagu grupis. Noh, vahepeale jääb veel Paide, noh, allapoole, kellega on siin nagu mängida, võib-olla meist allapoole ongi veel Võru, ainukene Võru Helios, Jõgeva jääb ka juba sinna Paide kanti, Viljandi tulevik, aga ülevõk jah, on ikkagi Põhja-Eesti, et väga paljuski ikkagi, nii nagu rahvas on sinna üles kogunenud, on ka nagu klubid ikkagi sealt. Päris palju võistkondi on Eestis näiteks võrrelda käsipalliga seal, oota, et noh, 2 käe sõrmedes pluss veel 3. käsi juba jätkub, et kõik 2 liigat kokku arvestada. No on jah, jalgpallis ju on meistriliiga 10, esiliiga 10, esiliiga B on omakorda veel 10, siis tuleb teine liiga, kus on 14, siis tuleb teine liiga B, kus on 2 korda 14, siis tuleb 3. liiga, kus on nagu 4 tsooni, igas tsoonis 12 võistkonna. Et noh, meeste jalgpallipüramiid on nagu ikkagi väga suur ja väga nagu lai, noortest ma ei hakka rääkimagi. Naistel jah on natukene nagu võib-olla kitsam, aga noh, naiste jalgpallis on rohkem võistkondi kui käsipallis, et meistriliiga 6, esiliiga 8, teine liiga 8. Noh, ala mõttes jalgpall ongi ju Eestis kõige harrastatum ala, et statistika järgi vähemalt täna. Aga kauaks seda nagu on, et ega siin lapsi sünnib järjest vähem ja kui treenerid treenida ka nagu ei lasta ja hakatakse lõputult tingimusi esitama, siis ega igal spordialal võib lõpuks see valge lipp masti minna. Aga sul endal ei ole ohtu kuskilt, et keegi hakkab sind kui treenerit kuskilt ahistama või tühistama või mida iganes tegema? Ma ei ole isegi selle peale niimoodi nagu mõelnud, et miks peaks nagu mind keegi tühistama, ega ma pean tunnistama, et iga selle treeneri astmega ikka oled nagu midagi nagu õppinud juurde ka ja noh, ütleme vanuse lisandudes ka natuke neid kogemusi tuleb juurde ja võib-olla seda emotsionaalsust jääb natuke vähemaks, et täna nagu väga tihti ikkagi nagu mängijate peale enam ei karju, et aga oled karjunud kunagi? Omal ajal ikka, ega ma nüüd väga uhke selle üle ei ole, aga kuidagi tagantjärgi mõtled, ega vist päris loll sai välja nähtud, et ega see nagu kuidagi kedagi paremini mängima ei pannud, et ta ei ole selline pedagoogiline ja noh, mina ütleks, et siis lõpuks näitab treeneri enda nägu see, et ju siis on trennis jäänud midagi tegemata. Ega vanasti mõtlesin, oli see vist käsipallis Viljandi treener, kes siis oma täiskasvanud meeste peale nii keegi pingi peale tuli, röökis üle saali jälle, nii et mõtlesin, niisugust võistkonnas ma küll mängida ei tahaks. No sellised vanakooli treenerid järjest jääb ikkagi nagu vähe, noh, kuidas kutsuda vanakool nii-öelda. Et neid, kes arvasid, et see kedagi paremini mängima paneb, aga täna pigem on ikkagi, noh, vähemalt jalgpallis, noh, see moodne jalgpall on ikkagi väga paljuski üles ehitatud see, et ikkagi mängijatele väga peensusteni ikkagi seletatakse ära, mida nad reaalselt platsi peal teevad ja on kindlad nagu ülesanded ja noh, ega siis treener ei saa tema eest mängima minna seda platsi peale, et noh, kui sa tippjalgpalli vaatad, nüüd siin hiljaaegu lõppes ju meistrite liiga voor, 8 võistkonda järgi, 8 võistkonda lendas sealt välja, noh, kui ikkagi Inglise tippjalgpalliklubidele 2 mängu kokkuvõttes lüüakse 8 väravat või 7 väravat, noh, mis see siis nagu tähendab, et peaks siis selle võistkonna laiali saatma või, aga see on tippjalgpall, nii et juhtub nagu kõike. Mul on mõni lemmikklubi ka seal, keda sa tahad meistrite liiga võitjana näha või? Oh jah, ikka lemmikklubi on, aga võita täna me ei saa, tema oli ka üks nendest, kes nüüd nagu kõva ketuka sai siin. Inglased keegi, jah? Inglased olid väga kehvad selles voorus, et Newcastle tuli Barcelona käest 2-7 nagu vastu võtta, see teises mängus nagu kaotus, et esimene poolaeg oli justkui 2-3, ei olnud väga hullu, aga teine poolaeg kuidagi lagunes kõik täiesti käest, et noh, sealt tuleb tegelikult välja ka, et on Euroopas ikkagi klubid, kes on nagu regulaarselt iga aasta mängivad nagu eurosarju ja noh, mängijate kvaliteet paneb lõpuks ikkagi paika. No seal muidugi treener, seal tuleb väga selgelt välja, et kuidas ikkagi treener mingisugused taktikalised valikud teeb
inglaste puhul on üks nagu tüüpiline probleem, mis neid nagu saadab, et kogu aeg nagu arvatakse näiteks, kui mingisugune suur võistlus tuleb, et Inglise koondis kindlasti võidab selle ära. Aga siis unustatakse ära, et Inglise liiga, mis on muidugi maailma kõige tugevam liiga ja kõige rikkam liiga, väga paljuski koosneb välismaa mängijatest. Ehk siis inglasi näiteks sul on, ma ei tea, 10 väga heal tasemel väravavahti, või ma ei tea, 10 väga heal tasemel parem kaitset, aga sul pole ühtegi nagu vasakkaitset, et kõik vasakkaitse positsioonid kõikides tugevatses klubides mängivad välismaalased näiteks. Ja see ongi nagu võib-olla see Inglise liiga nagu eripära, et Inglise meeskonnad või klubid ei oska Euroopas mängida. Sest Euroopas on natuke teistsugune stiil ja kogu see treeningu ja filosoofia on natuke teistmoodi, et inglased ise arvavad jah, et nad on nagu väga kõvad nagu jalgpallurid ja jalgpallimaa ja riik, aga niipea, kui tuleb nagu kokku puutuda seal, ma ei tea, siin itaallaste või hispaanlaste või argentiinlastega, et siis ta tuleb välja, et ikka väga ei ole. Nii. Et on ka teisi häid. No kohe lõpetame tänaseks jalgpalliteema ära, seda on küll tore arutada, võiks terve saate rääkida hea meelega, sest ma ka ikka rohkem nagu spordihuviline. Meil siin paar päeva tagasi kuidagi sattus ühes faktisaates tore fakt ette tulema, see puudutas siis jalgpallivõistkond Flora logo. Võin sulle väikse Viktorini küsimuse teha, aga sa nagu nii 100% oskad vastata, et kes või mis seal Flora logo peal on? Flora logo peal peaks olema see looduse jumalanna Flora või? Just, kevade jumalanna. Kevade jumalanna, jah. Ja jah, see logo autor vist isegi mitte visuaali nagu looja, aga selle idee autor vist isegi Aivar Pohlak on võtnud nagu endale selle autorluse. Joonistas küll keegi teine selle, aga see, et need värvid. See oli jälle huvitav lugu selles mõttes, et kui Nõukogude ajast nagu üleminek oli Eesti ajale ja see jalgpallisüsteem üle tuli, siis väga paljud klubid mängisid kas punastes vormides või sinistes vormides. No sinine tuli selle Eesti Vabariigiga, väga paljud klubid kohe hakkasid mängima sinimust-valgestes vormides lausa. Ja et ei peaks särke vahetama, siis nagu tundus, et sellist rohelist oli suhteliselt vähe, nii et Flora valis kohe seal rohelise värvi on siiamaani jäänud ja teine, kes suur klubi on võtnud, on täna Levadia. Aga meie omakorda jalgpallijutt pidi küll läbi olema juba, aga meie läksime siis selle 94 aasta oli väga hea aasta Saksa klubile Dortmundi Borussiale, kes tuli meistrite liiga võitjaks. Me võtsime nende pealt siis kollase musta nagu kombinatsiooni. Aga kes teie logo autor on? Esimese logo tegin mina, aga teise logo kohta me tegime konkursi ja ma ausalt öelda peast sulle selle autori nime ei ütle, et see oli üks Raplamaa mees, kes me selle praeguse logo välja mõtles. Minu arust on ta väga hästi nagu töötanud ja väga selline kihvt logo. No ikka, vähemalt teistsugune nagu teistel kõigil. Põlva, parim paik põlvest põlve. Milline on parasjagu elu parimas paigas ja mida head oodata? Ülevaate annab Põlva vallavalitsuse saatetund. Päevakorra juurde läheme, on traditsioonilised toimetused. Sünnipäeva laps, 27. veebruar, Martti Rõigas. Ja tegelikult on mul veel rõõm, te juba teate loomulikult kõike seda, aga vahepeal istungite vahepeal on toimunud veel mingid olulisi sündmusi, et Põlva kultuurikeskus sai väga väärt tunnustuse, me oleme Eesti parim kontserdipaik, nii et ma arvan, et väga suur töö kultuurikeskuse kollektiivi poolt, Põlva jaoks väga kõrge tunnustus. Ja meie inimesi on samamoodi tunnustatud, et sotsiaaltöö elutöö preemia sai meie sotsiaalusakonna juhataja Jüri Kõreni, et võime neile teha ühe aplausi. Kõrge lastekirjanik Triinu Laan sai ka suure tunnustus. Ja Jaanik ütles ka Triinu Laan sai kõrge tunnustuse lastekirjanik. Temal volikoguga võib-olla nii palju seost ei ole, aga nii, aga oleme jõudnud siis istungi päevakorra juurde. See on teile välja saadetud. Kas on ettepanekuid päevakorra osas? Nii, aga täna on niisugune suurepärane võimalus, et me saame siia saate sisse pista ka näiteks helilõiku möödunud neljapäevast, kui peeti siis järjekordset volikogu istungit ja seda korda oli suurepärane võimalus inimestel kodudes vaadata, ei pidanud sinna tulema vallamaja saali trügima ja kuulama koha peale. Et see kõik on ka YouTube'is vaadeldav ja enne kui me siin juttu hakkasime, siis me natuke vaatasime, et teatud kodanikel, kaasa arvatud sinul, on helikvaliteet päris hea, aga ilmselt praegusele opositsioonile te ei ole raatsinud mikrofoni anda.
igaks juhuks, et me ei tea, mis ütlevad veel. No nii hull see asi ei ole, et eks kõik said sõna ja kes korralikult ikkagi nagu tahtis midagi öelda, siis oli ka kuulda, aga selles mõttes tõesti oli unikaalne moment, et esimest korda Põlva vallavolikogu istungit sai valakodanik reaalajas jälgida. Tehnilises mõttes kindlasti on võimalik seal palju asju paremaks teha, kas või selle heli või pildi koha pealt või kuidagi seda režiid, aga ma arvan, et oluline on see, et lõpuks saavad kõik kodanikud vaadata, mis seal volikogus siis päriselt toimub, et üks asi on lugeda salaprotokolle või mingisuguseid muid protokolle või kuulata voliniku käest ühte juttu, aga kui tuleb välja, et ta saalis räägib teist juttu, no siis täna on nagu juba nagu seda nagu keeruline teha. No see moment ka tekkis, sa oled niikuinii alati korrektselt riides ja piduliks sa ju juhid seda volikogu, et kes seal ümber laua kõik istuvad, et nüüd on kaamera mängus, kõik tuhanded põlvamaalased võivad soovi korral kodus vaadata, mida muidu ei näeks, et võib-olla ei tule siis sinna ilma habet ajamata ja soojengut tegemata kohale korralikult riide panemata. No ma sellist nagu loomkatset tegema ei hakanud, et tegelikult juba ka eelmine volikogu istung ütleme, kui pikemalt tagasi minna, siis ka eelmise aasta volikogudes juba ma andsin seda teada, et see oli meie ka nimekirja üks esimesi selliseid põhilubadusi, et me juhtimist muudame avalikumaks ja volikogu istungitelt ülekandeid hakkame tegema, et võttis ta nüüd aega 2-3 kuud lausa, et me kaalusime selle erinevaid variante, aga ka eelmine volikogu sai kõikidele volinikele välja teatatud, et seekord meil see istungi salvestamine ja ülekandmine toimub, et kes pidas vajalikuks endale habet juurde kasutada, see seda tegi ja kes pani lipsu ette, see pani. Et ma arvan, et see on meie väike läbilõige meie Põlva vallastis ikkagi. Nagu mingi ärevus või niisugune või teistmoodi tunne ei tulnud peale, et kaamera muudkui filmib kogu seda asja? No mingil hetkel unustad ära selle kaamera, et alguses ikka natuke selline hääl ju väriseb ja proovid seda mikrofoni rääkida, aga pika peale sul on ikka põhitöö on seda volikogu juhtida, et siis ei pööra väga tähelepanu enam, mis see kaamera seal teeb või kuidas, ega mina nagu jooksvalt seda pilti ei näinud, mis toimus, et see tagasiside oli kõik pärast ja mõnda kohta ma olen nagu vaadanud üle, et ikka annab parandada. Enne ma vaatasin, 1200 käimist on selle pildi juures, et see on praegu ilmselt Põlva valla YouTube'i kanali kõige vaadatum asi üldsegi siin lühikese aja jooksul veel, et kas sa seda ka panid tähele, et kas vaadati otse või nüüd on järelvaatamine olnud see, mis selle 1200 on kokku kogunud? Mulle kas äkki Einar Raudkepp oli see, kes meil seda ülekannet nagu korraldas seal ja tehniliselt läbi viis. Tema ütles mulle, et vist oli kas suurusjärk 360 midagi inimest, kes olid nagu reaalajas kogu aeg seda nagu välginud, et ma usun, et need 1200 on ikka sellised järelvaatamised või kordusvaatamised, aga ma ei saa seda kinnitada, et ma ise niimoodi ei ole veel uurinud, aga eks ta Põlva jaoks on ikkagi suur sündmus, et natuke piinlik ka, et ümberkaudu Räpina teeb ülekandeid ja Väike Kanepi teeb ülekandeid ja Setomaa vallast tehakse ülekandeid ja Põlva ei suutnud, et nüüd me oleme selle lünga siis nagu täitnud, et on ka Põlva volikogu tegevus näha. Aga mis tagasisidet siis nüüd umbes ööpäeva jooksul saanud oled selle kohta? Üldiselt positiivsed selles mõttes, et kõikidel ikkagi nagu meeldib, et see asi lõpuks nagu ära tehti. Et see ülekande korraldamine, tehnilise detail alati võib arvustama ja jäädagi ja nagu seda peenhäälestust nagu teha lõputult, aga laias laastus oli ikkagi selle volikogu istungi sisu kõigile arusaadav ja nähtav ja ma arvan, et see oli võib-olla kõige põhilisem, et inimesed nagu ikkagi tunnustasid, et see on nüüd nagu viinud sellega vallajuhtimise töö jälle natuke nähtavamaks, et Nojah, ja pealegi kodanik näeb, et inimesed, kes tema poolt on valitud, et mis nad seal teevad, istuvad niisama või ütlevad ka sõna sekka, äkki tuleb mõni hea idee või mõte, aga ega seal volikogus vist pooled ei võta kunagi sõna või, mis sa arvad? Ma niimoodi statistikat ei ole teinud, aga kindlasti on inimesi, kes nagu räägivad vähem ja võib-olla selle võrra mõtlevad rohkem, et hääletamine on selline koht, kus sa pead nagu kas oma kätt tõstma või mitte tõstma, oma arvamust näitama, et ega ei ole kohustus rääkida või sõna võtta, et alati muidugi istungi juhataja, volikogu esimees küsib, kas kellelgi on küsimusi või repliike või soovib keegi sõna võtta ja
ja kui kellelgi on selleks soovi, siis ta seda nagu saab, et aga see ei ole kohustus jah, et noh, see on iga saadiku enda otsustada, kas ta mingi ühe või teise teema kohta mingisugust arvamust omab või tahab seda teistele öelda, et seda nagu jah ei saa. Oli seekord mõni terav teema ka, mille peale näiteks ütlemiseks läks või opositsiooni-koalitsiooni vahel vaielust tekkis? Otseselt võib-olla vaielust seekord ei tekkinud, et vaielused olid eelmistel volikogu istungitel ära, et eelmine kord me võtsime eelarve vastu, et seal oli küll nagu küsimusi ja siis seda tsirkust, mis nüüd paar viimast volikogu tehti, kui me revisjonikomisjoni esimehe valisime ja oli hea opositsioon ja halb opositsioon ja lõpuks see sai küll nagu ära lahendatud kõik, aga seekord võib-olla ainuke, mis jah, oli selline selle volikogu kõige põletavam või uuem selline asi, mida võib-olla Põlva vallas väga sageli ei ole olnud, siis et vallavanem tegi ettekande 100 päevast, mis siis on vallas 100 päeva jooksul piltlikult öeldes toimunud, mis seisus me saime Põlva valla, mis oli olukord ja mis olid need teemad, millega me oleme tegelenud, et võib-olla see oli jah, võib-olla võis tunduda, et natuke teravam toon, aga see oli sellises ausas võtmes räägitud ja tugines ikkagi faktidele, et ega seda nagu midagi nagu vaiba alla peita ei saa. No aga 100 päeva on teisest küljest ka niisugune ohtlik piirjoon, et esimest 100 peaks olema kriitikavaba aeg, kui koalitsioonile kallale ei minda, aga nüüd siis hakkab pihta, jah? No meil ei olnud ka esimene 100 päeva nagu kriitikavaba, et meid rünnati siin ikka nagu ma arvan, et enne seda, kui me isegi nagu midagi alustasime, vaadates neid ajaleheartikleid ja kõik, et ei olnud seda kriitikat kuskilt nurgast nagu kriitikavaba nagu näha. Aga ma arvan, et selles mõttes on töö kenasti käima läinud, komisjonid töötavad ilusti, vallavalitsus teeb väga kõva tööd, väga tubli tööd, me oleme saanud väga palju asju käima, mis võib-olla tundusid, et olid kuskil kännu taga kinni mingil põhjusel olnud, et tuleb kohe meelde üks kergliikluste Ahja Kärsa, mida ka vallavanem mainis, aastast 2013 juba mingil määral ta kuidagi tiksus ja kuidagi ei läinud edasi, et saime selle veebruaris ära esitatud projektina, kas me sealt lõpuks ka raha saame, viimasel sekundil me sinna kuskile jala ukse vahele saime, et noh, sellised asju on nagu päris mitmed, et mõnes mõttes on käinud ka see 100 päeva selline tulekahju kustutamise moodi asi, et aga noh, see on nagu ikka uue ameti puhul on selline teemade ja rutiinidega harjumine, et ma arvan, et see on tavaline. Nojah, need on nüüd olnud asjad, aga mida siis läheb tulevik toob, täna algab kevad, et kevadisi plaane volikogu ja vallavalitsuse poolt äkki sa oskad ka niimoodi natuke valgustada? No ma arvan jah, et need mõned sellised suuremad asjad me oleme juba saanud nagu ära teha, et ka see viimane volikogu ikkagi sai lõplikult ära vormistatud see meie noorteperede abi, et me selle laste sünnitoetuse tõstsime 1000 euroni ja ka ranitsatoetuse kahekorristasime, et mingid käega katsutavad asjad on ka juba tehtud, et eks ta meile selline tagasilöök või ma arvan, et ka kõikidele väikest viisi šokk ikkagi, et Põlva vallas esimese 2 kuuga on sündinud ainult 3 last, et see on päris ikkagi jah, et kui numbrid ei valeta, valla teatajates niimoodi on kirjas, et see on täitsa mõttekoht ja kui sa küsid, et mis me kevadel nüüd sinna suvel, siis kindlasti me tahame midagi välja mõelda, et mitte, et me kuskil seda lapsi sünnitama juurde hakkame nagu tegema, aga kuidas me ikkagi selle laste ja noorteperede toetuse võimalikult kiiresti saame nagu lükata sellisele tasemele, et neil natukenegi nagu lihtsam oleks ja kergem, et see, mis ümberringi praegu toimub, et see on ju üks suur teadmatus, et kuidas kas Trump suudab selle Iraani sinna kiviaega tagasi pommitada, kas see väinakene seal lahti tuleb, et kogu see kütus, et see alles hakkab ju siia jõudmat. Et kuigi nagu tehti siin ju nalja, et see kaitseminister jõudis sealt ka Lähis-Idast aeglasemalt tagasi, kui sealt kütushinnad meile jõudsid ja see mõju kindlasti siia tuleb, et eks esimene asi on see, kuidas me oma eelarvet niimoodi saame nagu kindlustada, et kõik need hinnatõusud, mis meile võimalikult siin praegu kaela sajavad, et me sellega nagu hakkama saaksime, et ma arvan, et see on nagu põhitöö. Loomulikult siin kevadega tulevad igasugused, hakkavad ka koolide lõpetamised ja sellised kevadega ka igasugused välitegevused, et hakkab teedehooldus ja talv oli selline üsna nagu külm ja lumerohke, aga õnneks nagu ta oli selline stabiilne, et ei olnud selliseid külmeta sulata augud seal kogu aeg ja loigud
aga noh, täna need vallateed, mis ikkagi nagu linnapiirist väljapoole jäävad ja kus nagu asfaltkatet ei ole, et eks nad on praegu raskes ja üsna nukras seisus, et eks me nendega kindlasti praegu tegeleme põhiliselt. No ma arvan, et lahekriis saab lahendatud, Tsahkna lubas oma lennukikandjaga peale lennata, et siis on aja küsimus ainult, kuna ta kohale jõuab. Keegi just võib-olla ka ei ole nagu selline hea nali, aga et Eesti merevägi hukkus seal selle Küprose saare kõrval või seal Kreeka lahes, kus see kaatrikene, mis taga juhtus, loodetavasti inimesed on ikka nagu elus ja noh, elus nad on, aga kui terved, et eks selline õnnelik õnnetus võib-olla, aga jälle küsimus, et kuidas siis need meie kaatrid seal ümber lähevad ja noh, mis see meie võimekus on, et eks me peame seda Ameerikat ikka natuke rohkem toetama, et Euroopa kahjuks on näidanud, et nad nagu ka nämmutavad ja mõtlevad, aga nagu otsustamise koha pealt väga kiired ei ole. See on tõesti kahetsusväärne 3 last ainult, ometi mõtted, et Põlva on nii noortepärane koht, meil on kõige noorem kirikuõpetaja, kõige noorem vallavanem, et äkki siis selles valguses annab ikkagi asja natuke sättida tulevikus. No jah, parim paik põlvest põlve, Põlva loosung jah, et me peame jah mõtlema, et need põlved nagu ära ei kaoks kuhugi, et meesteklubis ma nägin seda vanemat põlve, et nemad saavad ikka hakkama ja on üsna nagu elurõõmsad ja energiat täis, aga eks see noortega olukord on nii, nagu ta on, et noh, ka klubis me näeme ikkagi need viimased aastakäigud on ikkagi järjest väiksemaks jäänud, koolide kinnipanemisi me küll ei plaani, samas klassikomplektid väiksemaks, Tartu linn näiteks vist äkki 41 lasteaia kasvatajat koondas või vähenenud lapsed oli laste arvu tõttu, seal oli sunnitud tegema muudatusi, et eks sellised valusad otsused tõenäoliselt tuleb ka meil teha, täna ei ole küll nagu otseselt ei paista, aga noh, pigem on meil jah, mõtted selle peale, et mida nagu ette võtta, kuidas Põlva rahvaarvu ikka suuremaks saada. No sa pead noortemeeste klubis ka käima, ma ütlen, kus need kogunevad siin lähedal asuvast tanklas õhtut ja nüüd kevadeti eriti selle asemel, et minna pruutide juurde lapsi tegema, hakkavad nad siin ringtee peal kummi vilistama hirmse viginaga. No see on täitsa mõttekoht ja et võib-olla minna nendele, et jätku kummid rahul, et tõesti võib-olla külastagu rohkem pruute ja aidaku nagu kaasa meie nagu ühisele nagu eesmärgile, et eks see noortemeeste nagu huvid on nagu nad on, et need aegad nagu ajas muutuvad, et ma ei tea jah, väga palju teinekord ka ei toetata sellist pere ja lastega seotud teemasid, et selline enesekeskne ja mina võib-olla see on nagu võib-olla natuke üle teise poole nagu sellest võlist käinud vahepeal. Kui kiiresti näiteks volikogu esimehe juurde jõuavad informatsioonid, no ütleme, siin on käimas see konkurss või ettepanekute voor tulla hoone, mingi turuhoone või kuidas seda nimetatakse seal keskväljaku all osas, et kuidas seda kasutada, et ideekonkurss on käimas isegi Põlva valla kodulehel, on niisugune väga sütitav ja kelmikas klipp, mingi soort siin üles pannud, keegi rõõmsameelne tütarlaps möllab seal ringi, et tore vaadata, et on tulnud ka mingisuguseid ideesid kuskilt või? Ma tunnistan, et ma ei ole praegu nüüd nagu küsinud, ma tean, et selline klipp tehti ja üleskutse, et anname mõtteid sinna, kuidas seda nagu turuhoonet täita mingisuguste heade ideedega või mida sinna nagu teha, et kas see konkurss on lõppenud juba, ma seda sulle täna ei oska öelda. Ei vist ei ole, vallalehel on ikka üleval veel, et aga kindlasti seda ideed sinna me ootame ja miks mitte, et noh, ega siis tulebki teha midagi nagu teistmoodi või kastist välja või sellist midagi nagu hullumeelset, et ka kuhugi pilti saada ikkagi lõpuks, et no sellised, ma usun, nagu karpe ja kaste ja turuhooned võib-olla nagu igas linnas, aga et seal midagi nagu erilist toimuks, et noh, selleks on võib-olla see ideed tarvis. No sul endal ei ole mõnda head ideed või? No pakkusin välja sellise ühe idee, aga noh, see võib-olla ei pruugi lennata, et noh, Rosma küla poiss nagu ma olen, et meil on seal ikkagi, meil külas on ka selline võib-olla väike kurelembus, et päris mitme posti otsas on kurepesad ja võib-olla läheb ka kokku selle laste teemaga, et küla 2 suurt sümbolkuju on nagu Kure Eldur ja Kure Jüri, et võib-olla, et kui meil see lastega see probleem on, et selle suure korstna otsa ikkagi uus kurepesa teha, et võib-olla annab mingi märgi siis, et kui kurgedele ei anna, siis võib-olla meie noortele meestele annab väikse nagu mõtte, et et ise teeks siis inimesed kurepesa või? jah,
et noh, kuidagi tuleb ju seda kurge meelitada siia. Huvitav, mis see kurg ise tuleb lõunamaalt kohale, ma juba nägin siin nädal tagasi esimesi kurgi, et ise vitsipesa teha. Võt ma see aasta ei ole jälginud, ma tean, et nagu on aastad, kus nagu kurkedel olid ka mingisugused nagu saatjad küljes või mingisugused GPS-id, et neid kohe nagu jälgiti ja mõni seal sai ka hukka seal kaugel, et no millegipärast inimesed neid kure teekondasid nagu maru hea meelega jälgivad ja kurgedel elavad kaasa, aga noh, et selle võrra kuidagi lastega olukorrad paremaks läheks, et ju siis peab midagi teistmoodi tegema. Nojah, oled sa midagi kuulnud, kas Põlva päevad kõik tulevad see aasta? Tulevad, kindlasti tulevad. Kohtusin täna kultuurikeskuse juhataja Erika Margiga, kes on nende päevade koordinaator ja aprilli alguses tuleb ka üks, tõenäoliselt tuleb neid mitu, aga ma palusin ka nagu anda mulle märku, väike selline koosolek ja kokkusaamine, kus siis nagu arutatakse juba täpsemalt seda päevade kava, et mai lõpus ta nagu alati traditsiooniliselt on olnud. Ja noh, mis kindlasti sellel aastal jälle rahva juba tungival nõudmisel eelmisest aastast, et motoriseerimata sõidukite mäest allalaskmise võistlus ja eelmine aasta Coop selle nagu käima lükkas, siis ta osutus ikka nii populaarseks, et sellist rahvamassi ei ole ju ammu nähtud. Ja tuleb ta ka see aasta ja ka see aasta Coop on andnud nõusolekut ja seda asja ikkagi nagu veab ja toetab, et eks see programm vaikselt valmib ja usun, et kindlasti tuleb selline vaheldusrikas, et noh, seal ma usun, on ka need traditsioonilised ettevõtmised spordi koha pealt kindlasti, see tund tervisele ja usinad jooksed ja päris palju muusikat ja esinemisi ja ansambleid, et noh, jäigi ka täna ikkagi meil kõlama, et Põlva päevade jaoks saavad ikkagi panustada kõik Põlva kodanikud ja ettevõtted, et see on selline meie ühine pidu ja kõik head mõtted ka sinna on tegelikult oodatud. Erika Kokkusaid oli uhke puhevil ka ikkagi Eesti parima kontsert Paiga perenaine. Erika näitas mulle seda auhinda, oli selline uhke auhind, selline pealt nagu kullatud ja nagu tagurpidi keeratud konjaki kork või selline huvitav, selline kuju oli sellel auhinnal, et aga loomulikult uhke ja ega ma usun, selle taga on nagu suur töö ja eks Põlva on ikkagi nagu silma ka paistnud, et meile võib-olla on Põlvast mõned asjad ei tundugi nagu nii kõvad, aga väljaspoolt vaatajale ikkagi noh, päris mitmed tuttavad, kes on nagu mujalt Eestist ikka kiidavad, et Põlva ikkagi on silma jäänud nagu sellise kultuuritegevuse koha pealt ka ja ma arvan, et see auhind oli ikka igati ära teenitud. Sa ise oled ka niimoodi kultuurilembeline, käid seal kultuuris mingitel kontserditel või rohkem ikka spordimees? Täna lähen kontserdile, lähen vaatan Iiri laule lauldakse seal kultuurikeskuses. Õige, meil on ju Patricku nädal käimas. Patricku nädal veel käimas ja mulle see Iiri muusika, Iiri värk ja see briti asi nagu meeldib ja täitsa lähen huviga vaatama, et kuidas siis seal küll vist soomlane ja ma ei tea, kes see teine on, aga seal vist isegi äkki, jah, üks oli soomlane, aga üks oli, äkki oligi kuskilt Iirimaalt. Võib-olla üks oli iirlane ja teine soomlane, et noh, jah, vaatame üle. No vot, kui väheks jääb, siis homme saad veel Ihamaru külakeskuses järgmisel Iiri õhtule minna. No, kui enne Patricku nädal, siis Patricku nädal, jah. Muidugi. Nii, aga mis siis ikka, meil on enam-vähem tunnike täis koos siin väikeste vahelugemistega volikogust ka, et soovin sulle siis töökat ja toredat kevadet, tee sport ja naudi kultuur ja aita valda ka juhtida, nii kuidas oskad ja jaksad. Tänud minu poolt ka ja kõigile kena kevade algust. Põlva, parim paik Põlvest põlve. Milline on parasjagu elu parimas paigas ja mida head oodata? Ülevaate annab Põlva vallavalitsuse saatetund. Kagu Raadio.